Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, enn liv pou konvink bann Angle respekte drwa internasional konsernan Chagos. Se lobzektif Philippe Sands, ki finn ekrir liv La Dernière Colonie lor eksizion Chagos depi Repiblik Moris. Apartir lindi, Labank Moris pou ena enn nouvo Monetary Policy Framework pou enn meyer kontrol inflasion, pou protez pouvwar dasa popilasion, entre autres. Bann preparatif finn koumanse pou akeyir nouvo lane sinwa lasemenn prosenn, enn nouvo lane sou sign lapin delo. E bann preparatif finn osi deza koumanse pou selebre Makar Sankranti demin. E deor, bann otorite sinwaz finn anonse finn ena omwin 60 000 mor dan bann lopital ki lie avek pandemi COVID-19 depi enn mwa. La Dernière Colonie, se liv ki Met Philippe Sands inn ekrir pou koz lor eksizion Chagos depi Repiblik Moris atraver lizie enn exile, Liseby Elysé. Philippe Sands dir li finn ekrir sa liv la kouma enn stratezi pou konvink bann Angle respekte drwa internasional. Li aktielman dan Moris pou prezant so liv. Zordi, li ti dan Book Court dan Bagatelle pou enn seans dedikas. Philippe Sands dir li konvinki ki bann Chagosien pou retourn dan zot zil. Enn lil konvwate par enn siperpwisans, bann abitan forse a lexil, enn lon konba pou zot retour ek intervansion remarkab gouvernman morisien dan sa lalit la. Liv Philippe Sands, se enn literatir stratezik pou konvink bann Britanik respekte bann drwa internasional. Dernière Colonie, se osi enn zistwar personel. La Dernière Colonie, ce livre, c'est une littérature stratégique. C'était finalement pour essayer de convaincre, presque de pousser les Britanniques à reconnaître un respect pour le droit international. C'est pour cette raison-là que j'ai écrit ce livre, pour faciliter, de compléter la décolonisation de l'île Maurice. Konba pou retour bann exile, li enn tournan istorik, dapre avoka Philippe Sands. Bon, il y a l'aspect humain. Quand on rencontre des gens qui ont été soumis à une déportation, je pense à mon arrière-grand-mère qui a été déportée en 42, la même histoire que Liseby Elysé, il y a donc un lien. Mais le principe central dans cette affaire, c'est l'idée de l'autodétermination, qu'un peuple, une population, les Mauriciens, ont le droit, en droit international, de déterminer pour eux-mêmes comment ils vont s'organiser, comment ils vont se gouverner. Et implicitement dans le principe de autodétermination, il y a un deuxième principe, le principe de l'intégrité totale du territoire. Et une partie de l'île Maurice a été coupée en 1965. Nous avons obtenu un jugement, une décision de la Cour internationale de justice que cette séparation, cette coupure était illégale en droit international, sans effet. Et donc, on a obtenu le résultat qu'on cherchait, qu'on espérait, que le gouvernement et la population mauricienne espéraient, une confirmation que le Chagos appartient à l'île Maurice, fait partie de la souveraineté de l'île Maurice. Philippe Sands konfian bann Chagosien pou kapav retourn lor zot zil. Je suis un être humain qui a un certain optimisme. On a vu beaucoup de progrès et j'espère toujours qu'on arrive là, peut-être avec de la chance à la fin. Met Sands aktielman dan pei pou prezant so liv, lokazion osi pou li pou zwenn bann dimoun ki angaze dan sa konba la. Enn nouvo Monetary Policy Framework Labank Moris pou rant an viger lindi ki pe vini. Li ena plizier lobzektif, parmi enn metriz inflasion pou protez pouvwar dasa popilasion ek enn reminerasion plis inportan pou bann epargnan. Avek introdiksion sa nouvo kad la, Labank Santral pe met osi laksan lor plis transparans dan politik moneter pei. Labank de Moris pou introdwir enn nouvo kad politik moneter apartir lindi. Siblaz linflasion pe adopte par Labank Santral. Under the new framework, the bank is introducing flexible inflation targeting. The inflation target for the country has been defined to be in the range of 2 to 5%, with the aim of achieving 3% in the medium term, as recommended by the IMF. The key repo rate is also being replaced by the key rate. Pwi le Key Repo Rate pe ranplase par le Key Rate kouma le to direkter afin pou signal loriantasion de lapolitik moneter dan pei. Le Monetary Policy Committee pou kontigne determinn le Key Rate an prenan an konsiderasion bann perspektiv de krwasans ek dinflasion. Dan set foule, Labank Santral pou emet sak vandredi enn bon de 7 zour o mem to ki le Key Rate, ek sa pou ofer enn to dintere pli atrayan a bann labank komersial, an esperan ki zot reperkit sa reminerasion pli elve la a zot klian respektif. An awareness campaign and an outreach program targeting various stakeholders will also be rolled out to be able to better educate everyone on the new monetary policy framework. Pwi le nouvo kad pe mintenir bann fors di marse pou determinn lavaler de laroupi morisienn, me sou enn rezim de to de sanz flotan. Parmi bann objektif de ce New Monetary Policy Framework, mie protez le pouvwar dasa de lapopilasion avek lametriz de linflasion, ogmant le savings deposit rate de bann epargnan, aport plis transparans dan lapolitik moneter ek siprim tou exe de likidite dan le pei. O nivo ekonomik ek komersial, Economic Development Board pou sign enn lakor avek Industrial Development Board depi Madhya Pradesh dan Lind. Konsey de Minis ki finn zwenn yer finn donn so lakor. Parmi bann prinsipal objektif, ena promosion investisman ant Moris ek Lind. Leta Madhya Pradesh, li sirnome le ker Lind. Lane apre lane, li finn konn enn transformasion radikal, tan o nivo ekonomik ki sosial. Protokol dakor ki pou signe ant Economic Development Board Moris ek Industrial Development Corporation Madhya Pradesh ena plizier lobzektif. Li prevwar notaman esanz ek difizion bann informasion non konfidansiel lor bann kestion dord ekonomik ek komersial, promosion linvestisman ek bann joint ventures, soutien bann spesialis Madhya Pradesh ek Moris pou organizasion bann seminer, konferans ek lafwar komersial. Lide se osi promouvwar ek devlop bann lien ant bann lantrepriz indienn ek morisienn. O nivo ekonomik touzour, bann negosiasion finn prevwar pou enn Comprehensive Economic Partnership Agreement, swa enn lakor global partenarya ekonomik ant Moris ek Emira Arab Ini. Li pou tous a komers bann prodwi, a bann reg dorizinn, a fasilite fer komers ek osi a kooperasion ekonomik. Konsey de Minis finn osi aprouv promilgasion bann amandman lor anrezistreman bann kart SIM. Dele pou anrezistre bann kart SIM finn etann ziska le 31 desam 2023 olie le 31 zwiye 2023. Minister Ekonomi Ble pou otoriz inportasion pwason kapitenn ziska lafin mwa fevriye. E egalman devan Konsey de Minis, ena Plan d'aksion nasional 2023-2027 lor prevansion ek kontrol bann maladi sexielman transmisib depi Minister Lasante avek kolaborasion OMS ek lezot partener. Kantite demann pou viza premium finn ogmante depi so lansman an novam 2020 ziska le 31 desam 2022, finn gagn plis ki 4000 demann. 3282 etranze, prinsipalman depi Lafrans ek Lafrik di Sid, finn gagn otorizasion pou res tousel ou an fami dan Moris pou enn peryod 6 mwa a 1 an. Le Premium Visa ena touzour lakot. Li ti lanse inisialman pou promouvwar Moris opre de bann etranze ki pe rod enn destinasion COVID safe pou travay a distans. L'Economic Development Board pe akseler so kanpagn, sirtou opre de lakominote dezafer ek bann retrete. Bann perspektiv ekonomik lie o Premium Visa zot prometez, ek Moris pe kont bien pou tir maximum de sa. A note ki bann depans de sak detanter di Premium Visa zot ekivalant a sel de plis ki 15 touris. A note ki ziska 31 desam 2022, inpe plis ki 75 poursan de sa bann demann la ti aprouve par bann lotorite morisienn. Plis ki 3000 resortisan etranze finn ainsi kapav opte pou enn long sezour dan Moris antan ke touris, retrete ou profesionel. Osi, ena enn nonb konsiderab de demann de renouvelman di Premium Visa ki finn egalman note. Enn indikasion kler de latraktivite de Moris antan ke destinasion pou travay a distans ou pou laretret. Li enn sinbol lonzevite, lape ek prosperite dan kiltir sinwaz, se sign lapin. Sa lane la, kominote sino-morisienn pe prepar li pou akeyir nouvo lane lor sign lapin delo. Nouvo lane pou koumanse lasemenn prosenn e bann preparatif pe akselere. A Chinatown, ki trouv dan kapital Moris, ape prepar de milie gato lasir ki sinboliz boner ek prosperite. Sa douser tradisionel sinwa la distribie li a bann pros ek konesans a lokazion Nouvel An. Li a baz de lapoud diri griyon, hein. Apre, ena disik, ena lapo zoranz. Li pran apepre 3 zer pou prepare, pou li kwi dan o bin mari. Konpran la? Apre, ou bizin les li vinn dir pandan enn semenn. Lerla ou kapav koumans vande. Sa, li vann boukou sa, sirtou lane sinwa, boukou. Bann preparatif an bonn vwa pou akeyir Nouvel An sinwa. La, nou pe aste gato lasir, gato kravat, e sipek, epi de trwa kiksoz ankor. Me la, nou partaze la. Donn vwazin, donn bann konesans. 2023, li plase sou sign lapin. Selon astrolozi sinwa, lapin li reprezant sazes ek intelizans. Bann tou kone lapin se enn animal, li dou, li zwaye, e nou tou, kouma dan lane di lapin, nou konfian e ki tou kiksoz li pou pase tre pozitivman. Lane di lapin, nou tou bizin, kouma dir, res pozitif, ki oubliye kiksoz de negativite. Pans touzour pozitif, a se moman la, nou pou al lwin. Lane lapin delo, li pou osi amenn prosperite ek lasans. Le lapin va emmener beaucoup de bonheur, de prospérité et beaucoup de progrès au niveau du business. Dan anviron enn semenn, lakominote sino-morisienn pou dir orevwar lane tig pou akeyir lane lapin. E touzour dan kad fet printan, ti ena enn dezene pou onor bann anset zordi. Ti fer sa dan Hee Fo Lee Kwong Hall dan Port Louis. Finn ariv lane lapin, ki ti osi enn lokazion pou bann fami sino-morisien pou rasanble zot otour enn latab garni avek bann pla tradisionel, enn mwayin pou zot rekonekte avek kiltir zot bann anset ek onor bann aze. Tou bann pansioner ki gagn enn ti pansion avek le Info Society, e nou invit zot pou enn ti lunch. Anmemtan, nou pe donn zot enn fung pao, nou kapav idantifie nou avek zot e nou gard enn tradision vivan. Lord Mayor finn osi partisip dan zot gran tradision partaz fung pao, bann don larzan ki port sans, lavi ek boner. Mo swet lakominote sinwaz enn bonn ane e ki lane de lapin li prospere e port zot boner. Depi nou gagn Covid, nou pa zwenn. Fode nou vinn manze isi, nou zwenn. Alor, mo bien kontan, mo zwenn mo bann kamarad, nou koze tou, nou bien manze. Nou bien kontan, nou vinn manze bann kamarad, bann lane sinwa. Bann zes sinbolik ki finn fer boukou kontan pou rezwenn zot bann konesans ek zot pou kontigne zot bann tradision lane prosenn. Demin, le 15 zanvie, se fet Makar Sankranti e bann preparatif finn deza koumanse. Makar Sankranti, se koumansman trazektwar soley ver lenor e pou sa lokazion la, fer bann lapriyer pou bondie soley Surya dan bann tanp. Sankranti, se osi fet lamwason dan Lind. Bann preparatif pou Makar Sankranti finn koumanse zordi. Makar Sankranti, li osi koni kouma Pongal, Uttarayan, ek li mark debi trazektwar soley ver lenor. Dapre kalandriye liner indou, levennman li enn peryod bien favorab. Makar Sankranti vedir later ki li fer revolision otour di soley e le 14 zanvie, li rant dan lemisfer nor. Lemisfer nor, li pou res 6 mwa e apre sa, an zin, li pou revinn dan lesid. Alor, dapre nou bann saz, ler nou rant dan sa lemisfer nor la, se enn emisfer kot ena ekleraz boukou, sa ena boukou lefe spiritiel lor imin, e sa li ankouraz nou plis al ver laspiritialite. Parey kouma lakoutim, pandan sa zour la, nou prepar kichri, kheer, ki osi koni kouma jawa, pongal ek mem pongalu. Li enn diri abaz disik ek dile. Pandan bann lapriyer, sa repa la li ofer Bondie Soley ki apel Surya Dev avan ki partaz bann fidel. Sa partaz la li egalman mark lafet de la mwason dan Lind. Nou fer plantasion, nou gagn dhann, nou gagn diri, nou gagn dal, nou gagn tou kalite grin sek, nou melanze, so bred, so tou zafer, nou kwi kichri. La, nou partaze dan nou prosin, dan nou lakaz, dan nou fami. Ek sa, enn tradision sa, nou koumans li par enn bon asirvad. Dan kad Makar Sankranti, bann diferan brans Arya Sabha Mauritius finn organiz bann lapriyer atraver pei zordi. Bann fidel finn fer lapriyer pou Bondie Surya Dev, ki konsidere kouma lam sistem soler, ek pou planet Ter, enn sours lavi. Dan Rodrig, lane 2023 paret bon pou bann planter mais. Komision Lagrikiltir pe prevwar enn prodiksion 1000 tonn pou sa lane la. Dan Balladourou, Montagne Goyave ek dan sant lil, bann planter may pe aktiv zot apre bann resan lapli. Elvis Raphaël, Jean-Marie Lafortune ek Wilson Saint-Pierre, zot pe kiltiv may lor anviron 3 arpan terin. Pou zot, lasezon pe anons bonn an sa debi lane la. Lapli koumans tonbe, nou plant may. Nou se sezon la, nou pa kone si Adie li pou kontigne lapli a tonbe. Si tonbe, la, gran ivernaz, si tonbe pou gagn manze. Dan larezion Baie Topaze, bann planter pe prepar deza zot terin, an atandan bann prosin lapli. Sezon pa ankor bon, hein? Ankor sipoze mal la. Nou gagn ti lapli, me pa gagn dilo marse mem. Me nou pe atann dilo marse, pou nou kapav gagn manze pou zanimo, kapav plante. Dapre bann otorite, prodiksion may pe repran peti a peti. Lakomision Lagrikiltir pe kontigne aport so soutien a bann planter. Bann planter zot invite pou kontakte lakomision pou enn swivi konsernan bann seniy lezioner ek lot bann problem ki kapav afekte zot kiltir. Nou demann bann planter sirtou prepar zot terin bien, fer zot plantasion e fer bann swivi. E sirtou si ena latak de la chenille légionnaire, si zame zot trouv li, touzour inform lakomision. E zot kapav ena bann kontrol biolozik ki nou rekomande pou la chenille. Rodrig kont plis ki 1200 planter ki reparti dan diferan rezion lil. Bizin souligne ki bann travo reabilitasion bann terin pe kontigne dan lot bann zone agrikol, kouma Camp Pintade ek Baie Malgache. Bann nouvel deor, bann otorite sinwaz inn anonse zordi finn ena omwin 60 000 mor dan bann lopital ki lie avek pandemi COVID-19. Depi ki finn tir bann restriksion saniter dan pei ena enn mwa, se bann sif ant le 8 desam 2022 ek le 12 zanvie 2023. E dan lenor Lind, lavil Joshima pe tom an rwinn akoz terin ki finn vinn instab. Bann otorite sa lavil himalayenn la pe evakie bann abitan apre ki finn ena bann fisir dan enn santenn batiman. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou inflians letan lokal par moman. Bann previzion letan pou bon zordi tanto, me kapav ena niaz pandan lanwit ek demin gramatin avek bann avers dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 e 26 degre lor lakot. Letan pou mi kouver an zeneral dan lapremidi, tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral e ant 30 e 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest anviron 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek laoul depi sid-west de 1 met 50 oter. Lamare pou ot demin a 6 er 9 ek 19 er 20, li pou ba zordi a 23 er 40 e demin a 13 er 50. E demin, soley pou leve a 5 er 42 e li pou al kouche a 18 er 55. E nou fini sa zournal la avek sa expozision bann ev ek kreasion intitile Mokasia, bann kreasion Mea Desai, Laurent de Froberville ek Anne Sarah Nicolas, ki ou kapav dekouver ziska le 19 zanvie dan Amphithéâtre Telfair. Mersi pou latansion. Bonswar.